Bujur. Enda sangendai lit si ban, adi sakit ia, sakit terjeng orang tua, suami, ataupun istri maupun anak. Enda sangendai adangenna 600.000, 500 tama ku amplop, 100.000 untuk transport si mempesuk. Enda si mbesuksa teman si terdekat dengan kejadian. Entah Medan kejadian, ya, kalak Medan si mewakilisa untuk membesuk temanta. Selanjutna, masalah idilo Dibata, jenda 1 juta sange siban ras papan bunga. Si selama enda ilakuken kami, 700 caca kema kami ku amplop. Sisana 300 untuk papan bunga. Bas 300 enda kadang papan bunga la seri regana. Tapi si enda enggo imasukken kami sisana kerina ku rekeningta. Sesuai ras pendapatenta, masukna senta, seh akhir tahun enda pas-pas minus, labo minus, pas-pas. Sisa sekitar 400-en, 450 ribu bas bank senta, bas rekening. Aminna pe enda ipaparken panitia 124, tapi bas rekening 450 ribu lebih kurang. Mbiar kami ke depanna kari kita tekor. Adi kerinalah kita alumni 95, sitama sajalah 30 sada kelas. Kali 6, 180 kalak kita. Enda bias, adi 120 ribu sada tahun adangenta, lit sekitar kasta sekitar 18 juta ku 19 juta per tahun. Tapi enda erkiteken la kerina ita mereken adangen, enda kastanca 10 jutaan. E pe deba lit kang si melebihi daripada adangen si enggo sepakati kita. Lit deba 200, lit deba 300, 500, bahkan 1 juta. Uga siban tentang si enda, enda ndai maksud kami, tentang ADRT enda. Cuba sipikirken masing-masing si maksud kami ndai, ntah kin sikurangi adangenta untuk membuat kegiatan enda, atau sitambahi kerna adangenta, bajatta bage. Cuba diskusi kita ras-ras. Mik, lit teruh sada, arah mik kam ngerana gelah sitangaran kita. Coba, break. Kuakap tambahi ketua adangenta, adi mbarenda catatan bayang. 120 per tahun. 10.000 per bulan, 10.000 per bulan. Berarti 120.000 per bulan, per tahun. Sekai kin solusina sangkap maka cocok? Siarihken. Ate kami pe memang bage, tapi sesuai ras buena kita 180 banding si kita pulung enda, sekitar 30-en kalak nca kita enda. La kari korum, la kari jadi sada pegangen bas kita cakapta enda bage. Simasukken pagi ku grup piga-piga wari enda, Ketua. Ma enggo kerina kari ngidahsa je, ma enggo tehsa. Ya. Memang enda pe dahndu silakuken nge selama enda. Hanya biarna aku, adangen e labo masuk bage. Labo masuk ku rekening kari, hanya diterima saja usulenta, kesepakatan e disepakati atau diterima, tapi tidak dilaksanakan, termasuk. Gua kap siban bas si enda. Lit ndai sada ban kami bagenda. Adangen enda tetap ase, enggo. Bagi si yang tidak memberi, la berekenna adangenna 10.000 per bulan, kita hanya menanggung papan bunga. Oh, ena bagena sada solusina bas aku nari, Ketua. Ya. Me enggo lit humasta setiap kuta. Tolong man banta kerina humas setiap kuta. Lit WA-na ras si la lit WA-na, wajib ia jumpaindu. Bujur. Satu lagi. Kami pe adangen tetap ning kami. Adi si labo ia aktif, labo lit tanggungenta. Istilahna labo kita pelit man bana. Lit piga-piga temanta enggo si pedalan sosialta, labo ia reh bas acaranta enda pe bage. Bas tanggungan pe labo lit. Jadi ninta untuk saling membantu gelah sitandan, sekitarta enda nge tadi lang adi ndauh min ndai, ya wajar bage, simaklumi. Cuman enda sieteh ka nge tading jenda labo ia reh pe bage. Jadi masuken nge enda arihta ka nge kari. Tertah kal mantan ndehara kepala desa me kritis kal bagena kal, tapi kesepakatenta. Ntah papan bungana saja gia sikirim, la gia si melayat kita, papan bunga saja sikirim. Bage ndai ate kami, tapi sesuai ras usul temanta ndai, Oktober Lia ras Jamil ndai. Uga siakap bas si enda. Sepakatenndu enda langsung terekam ras VCD-ken enda. Maka e pagi sibereken man teman-temanta kerina. Asal sepakat kita bas si e, harus isepakati si luar. Enggo ninta. Aku sada termasuk humas, mekin. Melala la alasenna. Enda la profesiku ku juma kai nina. Kuakap rata-rata nge enda ita ku juma. Bagi. Labo ndai kita jenda untuk menonjolken diri, kai pendahinta, kai istilahna kebayakenta bage. Berarti ia tidak mau gabung. Jadi ninta ersada, ninta la ia nggit, gua la siban. Enggo ka pe sitanggung, la ka ia nggit. Jadi, ia, nami-nami enda pe lit ka nge enda batasna nake. Ade reh pagi ia mari teman ninta bage. Jelasna kal si bas kam, si la ia mbereken adangen, la silayani ma bage ndai maksudndu, teman-teman kerina, maksudku sekalak pe kari ngusul edah kam, ras-ras nge enda kita. Labo ula si ngerana saja nca sidalihken, ih, si anu nge merenda, ulana bage, kita lanai dak-danak. Nandangi berkes kambal-kambal te kari kerina. Jadi si lit saja pagi mbereken adangen, e saja silayani. Aku bagenda kap sada bas aku dah kam, sitik kal ya. Si ikut ende, si ikut bas si ende, lit ia la mbereken adangen, tapi aktif. E maka bage ningku ndai bandu ndai kerina. Aktif ia. Uga caranta pagi mbijaksanaisa ataupun menilainya. Temanta si darat ma labo tehna pagi aktif ia jenda. Pokokna ninna pagi bukunta, BKU-nta, oh, enda la ka aktif, gua maka layani. Maka bage, ma bage nindu sange nina kari. Uga nge ndita ras-ras nge enda kita njawabsa bagenda maksud kami. Kali ketua, tabi, ndusur. Jadi dandu masuk gia adi labo lit adangenna gua akapndu. Arih-arih kita. Perjelas sitik senina. Masuk gia ke Kalumita ia, adi labo lit adangenna bage kami si selandina adalah ningku. Kuiah-iahken pe sada, sada pe la nggit. Sada tujuan kap ras temanta ndai ena. Cuman sikataken kami ndai dah kam, ia aktif ia. Tapi iurenna per bulan, la berekenna. Termasuk bas reuni enda pe ia, je ia, je jelmana. La padah situriken ise tapi sieteh bage, sieteh nge kari dungna ise jelmana. Uga siban bijaksanaisa kerna si enda. Enda sada pertanyaan bas kami nari. Si man beginkenndu kam selaku panitia, apai si hadir enda saja? Apai siakap si payona bage menurut teman-temanta, esa sidalanken. Artina da kam bagenda maksudku e. Lit pagi sada masalah, kita enda kerina si nang jawabisa. Siban sada kebijakan bahwasanya bage kin maka berek. Artina, labo si persilahang, me bage. Artina, maksudku bagenda. Adi enggo bage nina temanta, e kam pagi dalan-dalanta ngatakensa man teman si deban. Labo bas nilai rupiahna kita perlu. Artina da kam, adi enggo bage ban kena aturen, ya harus sipatuhi anggota lah. Bage maksudku. Adina si la ia ikut bagi kalak-kalak enda ndai, ya udah. Gua ka pagi apahna bage ka siban, bage maksudku. Sikataken kami ndai, ia aktif, tapi adangen tidak dilunasi. Aktif ia, gua siban solusina. Masiangkan kita. Aktif nindu e me bas nggalarna, bas, la bas nggalar, ia ngikut-ngikut kita, ngikut temanta me bage. Kegiatan, kegiatan. Bas la ia nggalar nindu me bage kine. Jadi, enam maksudku ndai. Reh nina Berlia ndai, Tapak Kuda nari, si la aktif e termasuk aktif ka pe. Aku pe berak sajang. Kuikuti, ikut aku lalap. Tapi da kam bas biaya kap masalahna bas kena panitia ena. Jelas. Permasalahan me bas biaya kap lalap e. Enggo. Labo ise si ngikutken ku jah, ise si ngikutken ku je, me bage. Artina, mungkin saja gundari senna pagi ntah galarina. Adi si aktif engkai maka na permasalahken bage maksudku. Tapi laporenta dah kam per bulan. Iya. Ue lah, laporenndu haruslah bandu man jelma si nterem. Bagenda sitik, Nel. Enda kita masih ngeteh enda, si ngeteh situasi. Bagi temanta si darat, si luar daripada Tanah Karo lah kuban. Ia ma adangen ma BKU nca ninna bas WA. Si anu orang tuana lanai lit misalna, rap silayani. Enggo, bas silayani kita, protes temanta si darat. Si anu la go la ia nggalar enda iurenna, engkai maka ilayani kena. Kutambahi sitik, Ketua. Maksud kalak enda ndai kepeken, apai si aktif, oke, kita layani. Si la aktif nge maksudna. Bagena nindu enggo jelas bas kami, catat bayang. Kata kena nge natimai kami nduem nari. Si la pernah sidah ayona pe, Ketua. Ntah kerja-kerja adi reh nge ia usur. Memang kin ndai bas ia situasi sulit sangana bage. Lit nge niatna. Ya. Mungkin kari ntah sitimai akhir tahun erkira kita, banci kang kari je galarina bage. Enda sama sekali kin la sidah ayona pe, sikirim gia gari papan bunga e lo itatandaina. Enda papan bunga kami nda ninta, la itatandaina. La ia merahat sitandan pe. Ya, tapi kita ndai membentuk La ia merahat maka la ia ru. Tapi kita ndai membentuk kebersamaan alumni Suah Lima. Ia termasuk alumni Suah Lima. Oke. Apakah kita ertak-tak perduiten saja? Gundari da kam, memang perlu la perlu senenda ningen perlu, tapi sesuai dengan motto. Ersada maka megegeh. Adi la lit duit e lo banci megegeh, Ketua, acara enda pe lo terban. Iya. Jadi sitik kal gelah sibegi, gelah sieteh kal sitik ya. Ersosial itu tidak diukur dari hal materi saja. Iya. Di situ termasuk sosial itu adalah tenaga, pikiran. Itu sosial. Oke. Bas si la ruh ndai, bas si la nggalar adangen enda ndai, ia tenagana full. Berarti seri kita. Arteta saling menutupi. Bagi yang tidak mampu memberikan materi, dia harus memberikan tenaga. Iya. Bagi yang tidak mampu memberikan tenaga, dia harus memberikan materi. Apabila tidak ada salah satu pun di antara tiga itu, ya ula kita, ula silayani. Aku bage prinsip bas aku, e gia goa bas kita. Uga kak kena, adena aktif nge usur hadir, sumpamana si lit pagi ntah kerja bas ia bage. Sibereken sosial me labo masalah. Adi reh nge ia, tenaga sumbangkenna, waktuna luangkenna. Owe. Enggo mabuk kowe. Adina ngerana, adina, istilahna di kalak Karo. Adina runggu, serius, runggu ula main-main. Bagenda seng, nggo padah kam ngerana, nak. Amparken dumi nduna, nggo siangkan kita. Bage saja sibannya. Kuakap enggo musur si tandan kita, si hadir ia bas acara, bas kegiatan bagenda bage, me enggo mita sitehen enda. Jadi seandaina lit bas ia, ntah kerja kai bage, si adang pe labo dalih. Si la sitanggung kita, si sama sekali la hadir. Sama sekali la lit iurenna, tenagana pe lang, waktuna pe lang, bage. Jadi bagenda siban. Sibereken sada kegiatan man bana apabila sada kejadian si la reh, si la bagi ukur reh ku jabuna, si melaksanaken materi, tenaga, pikiran, dan waktu. Ma bage siban, si empat enda me kin, adi terlaksana salah sada si de bas ia, silayani. Sepakat kita bas si de? Sepakat. Uga kap kena si darat nari, coba pikirkan. Si darat nari, nah. Coba sipikirkan. Si bas tanah perlajangan. Bicara bagenda enggo nge kudat sitik mekin. Sada lit bas kita aktif, cuman dari sosialta mungkin agak gimana gitu kan. Bicara bagenda adina si aktif e tetap bagi kata Tarigan ndai, ya adangen full kai kerina tetap masuk. Cuman adi hanya untuk menutupi si sada enda masalah buku, masalah buku ndai, bagenda siban solusina di bas aku. Adi memang sada jelmana me enggo tehndu, tapi ula kari nce bage ningku nambah lalap jelmana, ula min bage. Adi si sada e ngenca mekin, binca adi ndai 10, 10, bicara hanya untuk nutupken bukuna, enggo pagi di akhir tahun 12, piga kita si banci si lebihken 10, 10 nutupken ku buku ni, gelahna memang buku adi e kin jadi paparen ku si luar la mejile. Adi kuakap misalna, umpama aku kulebihken 10, lebihken Erika 10, lebihken, me enggo nutup ku ia, adi kuntuk hanya untuk memang nutupi masalah buku, maka ula min ia maka ikut tercoret hanya karena apa, materi la cukup tapi tenaga full kan. Atau ini solusina. Ence si ndai masalah keanggotaan ndai, mungkin ndai dari piga ndai, 120 ya, 180. 6, 30 kali 6, 160. Adi kuakap si fix saja. Piga kita si aktif ya, si langa, ya labo mari-mari ningen adi la tin aku je. Bicara kita 50 kalak, tapi dengan catatan aktif semua, ku ja pe kita banci tiap tahun siban bagenda, banci kita dalan-dalan dengan catatan reuni, ya, tapi aktif semua, si langa, ya, coret aja. Artinya, si ajak lebih mungkin dalam 3 bulan pertama pagi Januari sampai Februari, masing-masing humas aktif untuk menggerakkan yang tidak hadir, yang belum aktif. Setelah e gua hasilna, adi lit si nambah, nambah, adi lang, ya udah, yang si la lit gelarna je udah coret-coret aja, lit pe kejadian bas ia, ya. Maaf cakap kan, sosial nggak bisa berjalan karena dia nggak keanggotaan. Nah, jadi kita yang 50 memang kita aktif ini, ya 50 inilah. Jadi nutup yang si satu ndai bage kuakap, usul denga nge, lenga bo fix. Kita lit si mereken adangen buena 73. Dari 70, dari 43 e, si dat adangen e buena 10.624.000. 10.624.000. Adi sikaliken 120 kali 43, seharusna hanya 5 jutaan ngenca si kasta. Em ukur meriah temanta nutup-nutupi kerina adiken masalah materi. Tapi dalam hal tenaga ras pikiren pe, kadang temanta la ka sempat. Jadi sesuai ras usulndu ndai, apai pagi temanta si la ngasup dalam hal materi, ngasup ia dalam hal tenaga, atau ngasup ia bas dalam hal pikiran, e saja si layani. Bagenda ate kami keputusen bas kami, adi setuju kam si hadir enda. Uga siakap. Ntah lit gelarndu la masuk bas si enda, bas laporen kami enda. Ngelapor kam, gelah masukken kami. Jenari bagenda sada nari, pebetehken kami gia bas si enda, tapi si bagas kari bas grup, belo budale. Makana siban rotasi bas kepengurusen alumnita. Enda pemindon kami. Ras ate kami, lit min pergantian, secara pribadingku lit min pergantian. Kam lang. Sabap aku nge enda si ngusul bage. Tapi ateku bage, rotasi. Enda si diberu, ya, si diberu ise siban moderatorta. Ue, bas WA. Adina ning kami, Ketua, untuk moderator supaya lebih mendisiplinkan sesuai dengan kata Ibu Guru tadi, lebih maju kita untuk ke depannya, dilakilah ban moderatorta, Ketua. Oke, jadi bagenda siban. Siapa jadi moderator bas WA, ia tidak boleh jadi pengurus bas WA, bas alumni. Jadi moderatorna kari aku. Setuju. Setuju? Oke. Setuju. Adi kam jadi moderator nindu lanai ka kam jadi ketua. Ue. Ence adi la moderator banci ka HP-na mo la off, la on. Adi ketua me on ia terus. Oke, iya. Jadi adi aku secara pribadi, mama ketua sajalah. Bagenda. Ue. Timai lebe. Timai lebe giliran kami ngerana mah. Lenga ka. Ya, lanjut, lanjut. Ue. Ue, soalna adi kam kenca SMS, ih, mama nge-SMS. Gua ge, bage ia, Mis. Labo la sihargai, sihargai kerina. Radu sihargan kita kerina. Ence ku ja pe kam masuk ma. Adi aku secara pribadi kuidah, waktu kita bercanda kam bercanda, waktu kita serius kam ngajak serius bage. Jadi, adi aku pribadi, wan de kam jadi moderator, si nin temanta si deban, kam jadi ketua saja ma. Si wari masa aku nari bujur. Enda kundul erkiteken mehangke ngenin kam sebagai ketua kami, bapa kami, si ngkelengi kami, si beluh nasehati kami. Jadi mindo kami, kam la banci moderator, tetap jadi ketua. Setuju? Agia nungkun kami man Eda. Bagenda Eda, sura-sura kami da kam. Adina pulahi indongna anakna, uga pe marpar edaku. Pasti erkiak-kiak eda. Aku labo ia keberatan jadi ketua, cuman ia mekuah te kena nanturang kena, ia enggo latih kapna ngukuri anak kuta ka deba. Aku la, e maka minta tolong aku, darami kena saja si deban. Sope enggo melalasa dahinna ia beruku kerina, seninaku. Bagenda ia sada, bandu sajalah bagi kata kena ndai pergantin ia si ban. Mana tau pilih kena ketua si deban tah lebih maju, lebih meningkat kari kena pe. Bage me ras aku nari bujur. Untuk periode sekali nari edaku, gelahna lit dalan kami erlajar i bas reuni perdana enda untuk tahun ke depannya lebih maju. Jadi idah kami uga kesuksesan Bapak Kepala Desa untuk mengayomi masyarakat, termasuk ia mengayomi kami anggota reuni enda sebagai ketua ia bas grup kami eda. Enda pindoken kami man bandu ketua, enggo izin kami man eda, untuk tahun enda kam tetap jadi ketua kami, bujur. Juah-juah, aku pe jujur saja ya, mungkin ban pernah WA turang enda aku. Ya, meherga kuakap bagelah. E maka kuusahaken reh. Situhuna lenga bo banci min ndai aku mulih, tapi banken lit sange katana, bulan piga kin tendu, bulan 6 tah bulan 12, nina. Ningku ikutken saja jelma si nterem, sempat pagi aku, reh aku ningku. Jadi, bas si enda aku pe meherga kal kuakap ban tenahkenna aku. Jadi mindo aku ku eda, walaupun mungkin melala dahinna nindu, tapi permintaan kami nge enda kerina. Ulanai tolakndu. Melala kami beru Bangun e mekin, beru Saribu kerina, dukung kami kal. Jadi bas si e, walaupun aku ndoh ya mungkin hanya sekedar kai pagi si man sampaten, enca aku beluh. Tapi kunin ya, aku pe sada sisi kuidah, walaupun aku la aktif bas grup, tapi lit momon bas kita kepaten tah kai bage, kuidah kena enggo kumpul je kerina, megah kuakap natap-natapsa. Jadi enda ula min bene bage saja, ya lanjutken. Gua kin ningku ngaloisa pe. Bagenda si bannya. Bas AD/RTT enda dah kam la kap lit terhitung sampai kapan jabatan itu. Mala lit. Ula bagena teman. Minta tolong kal aku. Berarti setahun nari bagem ku Alo-alo. Setahun nari. Nah. Jadi enda usulndu kuterima, walaupun kami kari la sepakat ras